Hamsa squishy di Parabila. Iya, Mama udah tahu di infonya di Parabila. Bagus squishy-nya lah. Beli nggak aku beli? Oh, senang hati loh. Papa juga mau beli. Aku mau yang mahal ya. Ya udah deh, aja. Siap-siap dulu kamu. Pakai bajunya. Action. Ini kan Hamsa squishy. Oh iya betul. Oh. Stop. Ya, selamat datang di di Panabila. Ini dia. Orang itu 100-an, 150. Ini Itu 120. kalau ini 550. kalau ini Itu harganya 100 deh. kalau ini Itu 50 aja. kalau semuanya saya beli Semuanya deh diskon. berapa semuanya? Saya totalin dulu ya. Semuanya Totalnya berapa ya? hitung dulu ya. 50 50 100 200 300 Beda 400 900 sejuta 1.100.000. Mbak. Oh iya, apa ya? Kok ada orang yang ketiduran ya? Tadi ada orang tidur, ini orangnya. Ini 500. Ini sama. Jadinya 2.300.000. Oh iya. Mau di plastik apa di keranjang? Di plastik aja. Oke. Nih. Ini ya uangnya. iya makasih Dadah. Bye. Jangan lupa subscribe, like, dan komen. Subscribe-nya caranya jangan lupa pencet tombol warna merah sampai warnanya menjadi abu-abu, dan jangan lupa pencet tombol lonceng. oh ya ini part 1 ya, nanti ada prank, nanti kita akan buat prank, tapi untuk siapakah itu tidak tahu. Dadah.